pendirian desa Hahipason. Taba jolo, taba jolo. Hamu ibu camat Hahipason mangadopi inanta na saur matua. Hami ndang na adong siluan nami diboan hami tu hamu nantulang, tulang. Alai hami sian parhobas sude na dohot do hami turut berdukacita atas meninggalna ompu inang bao nami, Ompu Marusa Habur. On sude diboto hami do boha nantulang pangurusmuna di inang bao on. Nunga dibaen hamu tutu sude angka na uli na denggan. Loja do hamu nantulang, loja do hamu mamboan inang on marubat tu dia tu dia, loja do hamuna. Ndang holan ninna, memang nyata do dibereng hami antong. Toho do nantulang on boru ni raja. Loja do nantulang on sude, tarlumobi hamu angka donganku, angka paribanku. Mangaliat ma jo hami. Mangaliat. Naeng baen ma jo gondang mula-mula i, lak padomu ma tu gondang somba i. Asa isomba-somba hami jo hulahula nami on ison. Gondang somba saonari naeng mangaliat hami. Mangaliatan nami ma jo inang bao nami naung saur matua on. Baen ma jo musik gondang liat-liat i. Angka amanami parhobas na adong di hutanta on, di siala gokhon dohot joujou dohot soara panuruon sian hami bona suhut, i ma marsialahon naung matua saur matua natuatua nami di bagasan tingki on. Disi hupabotohon hami tu hamuna saluhutna amanami na huparsangapi hami, i ma angka amanami na manghobasi ulaon na pola piga borngin on. Huhilala hami do i di angka halojaonmuna i. Alani i ma hulean hami tingki di hamuna, i ma di na mamonda-ondai natuatua on. Asa tongtong hamu nian dohot mangaliati, asa tung liat panggabean parhorasan di hami hasuhuton nang hamu nang angka boru nami, nang songon i nang angka dongan sahuta na mangkalojahon ulaon on. Hamu antong di galang ni natuatua on sian bona suhut. Alai jumolo hami marpangidoan, unang otik ditinggalhon hamu godang diae hamu. Alai rap taruli hita di saluhutna angka na tinadingkon ni natuatua on di las ni roha nang di angka parsaulian pe. Jadi laos songon i ma dohonon nami di hamu amanami, inanami, parhobas na adong di tonga-tonga ni luatta on, nang songon i laenami nang angka ibotonami na mangkalojahon ulaon na pola piga borngin. Naeng ro hami mandapothon hamu, naeng borhat jo hami mandapothon angka raja ni parhobas nami, nang songon i nang angka iboto nami. Baen damang ma jo musik na hombar tusi. Tu silang ni Jesus ingananku. Isi i ma inumonku. Silang ni Tuhanki i ma pujionku. Paima sogot sahat au i endehononku. Parut ni dainang na tahu dong, tarlumobi angka cucuna, na ro angka sian pangarantoan, di tuan hahipason, boi pajumpa do angka ompunta ke, di hamu angka pahompu di Sontang i do anak do angka parumaen. Dohot di hamu angka di hita na marhahamaranggi, dohot sian tingki on, ndang adong be dok ni roha dison, las ni roha nama. Gok pujipujian dohot hamauliateon do ale Tuhan, disomba rohanami tu jolom, di bagasan put ni borngin on. Ala hupangkilala hami do pe Tuhan ale Tuhan, di asi dohot holong ni roham ale Tuhan, naung pinasahatmu Tuhan. Pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga ale Tuhan. Ala naung jumolo dialap Ho ale Tuhan, inanami na holong nami sian jolonami, di dua puluh jolo ale Tuhan. Alani ale Tuhan, tung mansai godang do ale Tuhan di angka pangalaosion nami, na so huingot hami angka poda ni natuatua on ale Tuhan. Alani ale Tuhan, marpangidoan hami tu jolom, molo tung pe ale Tuhan di na saleleng on, andorang di ngoluna ale Tuhan, ndang huingot hami i ma patikmu palimahon i, na hormatan nami angka natuatua i, na hurang lobi hami ale Tuhan di angka pangalaho nami. Tung mansai godang do ale Tuhan di angka na hurang di pangkataion nami tu natuatua nami on, di pamangerengon nami, di pangalangka nami ale Tuhan, hurajumi hami ale Tuhan. Alai marpangguadi ma roham ale Tuhan, anggiat boi nian hami songon natuatua nami on, Marpinompar na torop. Asa boi nian hami sude angka pinompar na sahat tu simenitna. Nangka na sesa on dope na sesa on ale Tuhan. Na marpungu di bagasan tingki on. Asa Ho ma ale Tuhan na pasahathon di angka hami ianakhonna. Boi ale Tuhan. Songon natuatua nami on mangihuthon siganjang umur ale Tuhan. Songon i ma ale Tuhan sahat tu angka pahompuna di angka na marsikola. Na pos do roha nami na Ho ma dongan nasida di angka ianakhon nami asa boi nasida ale Tuhan manjalo angka parsiajaran naung pasahat ni angka guruna. Songon i pe ale Tuhan di angka simenit ni natuatua nami on na mangalului karejo. Ho ma ale Tuhan na patuduhon angka parhorasan tu jolo nasida asa tongtong ale Tuhan di partinggal ni natuatua nami on i ma angka di porna. Boi ale Tuhan tongtong marlas ni roha tu ari-ari na mangihut. Songon i pe ale Tuhan angka dakdanak na metmet. Ho ma ale Tuhan na mandongani na padohot saluhutna angka parmaraan. Songon i angka parsahiton. Alani ale Tuhan nunga ulehon hami angka ulaon nami na hombar tu sihabotouan nami satonga ale Tuhan. Didongani Ho do hami mulai sian narian sahat tu tonga ni borngin on ale Tuhan. Alani mangido hami tu jolom mandok mauliate. Songon i ale Tuhan tu ari na marsogot tong dope ale Tuhan diboto Ho tung mansai godang dope ale Tuhan ulaon sihabotouan nami nang siulaon nami marsogot. Alani tongtong ma Ho ale Tuhan mangalehon ari na tiur, ari na denggan ale Tuhan. Anggiat tung mansai denggan ale Tuhan di partuat ni natuatua nami on ale Tuhan tu parsatongkinan nami. Tarlumobi ma di angka raja ni tutur nami, raja ni pamarsahuta, raja ni paradaton, songon i angka boru paradaton ale Tuhan, tarlumobi angka tulang nami na naeng pasahathon angka pasupasu na uli angka na denggan ale Tuhan sian angka raja ni hulahula nami mulai sian ginjang sahat tu toru. Anggiat boi nian ale Tuhan ampe tu angka parsubuan nami, tu abara nami, abing di abangan nami, i ma ale Tuhan di saluhutna angka pinompar ni natuatua nami. Molo tung pe ale Tuhan ndang boi hami saluhutna siminik ni natuatua nami on ale Tuhan. Ho ma antong ale Tuhan na mandongani nasida di dia be nasida maringanan ale Tuhan. Tuhan asi ma roham, pardosa na godang do hami, mangido hami tu jolom asa tongtong ma ale Tuhan sisahon i, asa tongtong hami tama manjalo pasupasu na uli na denggan na naeng silehononmu dope tu hami tu angka ari-ari na mangihut. Asi roham di hami, hupasahat hami ma di tangan Jesus Kristus Sipangolu hami. Pasahat ma sudena na nihol songon i. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Do tano dohot laut, lan pe ditahi jolma rohana do na saut. Di bagasan on, tama ma hita tong mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, di siala dohot pangkopna di hita. Boi hita di angka na marianakhon, di angka na marboru, tarlumobi di hamu hulahula nami, i ma sian angka tano parsilahi, songon i nang di huta. Tongtong hita diiringiring Tuhan. Boi hita marlas ni roha. I ma na marsialahon naung dialap Tuhanta sada ina na tahaholongi sian keluarganta. Boi hita tongtong pajumpang bohi jala dos rohanta di angka ulaon na marharoan sahat tu sogot, sahat tu sadengdengna. Di siala ni i, dohononku ma songon hata perpisahan tu inang natuatuanta on. Nian ndang tumatangis be hita songon sihapelebegu on. Alai tongtong do bonsa rohanta di parsirangan ni daging. Alai tongtong ma molo basa Tuhan i, tongtong ma hita mardongan tondi di dainang on. Sai disahaphon Tuhan ma tu hita saluhutna angka pasupasuna na godang i. Di siala ni i, inang, ndang na mangkatai hami tu ho, alai manangi ma simangotmu, manangi ma partondionmu. Dison hami sude pahompum sian boru dohot angka helam, tarlumobi ahu, ahu ma helam siampudan. Tung godang do dosangku maradophon hamu, inang. Godang hian ndang tarhasuratan. Di siala ni i, inang, uju di ngolum, inang, mansai godang do na sala na hubaen di pangkataionku, di pamerengku, nang di pardalanku. Alai martangiang ma ahu, inang, tu Tuhanta pardenggan basa i, pos do rohanami na di siamunna ho. Hita sebagai halak Kristen, pola lurus do mula ni Tuhan Jesus, pola humongkop hita asa malua hita sian bagasan dosa. Alai umjolo ma hamu, inang, dihaholongi Tuhan i. Dijolojolo ma ho, dipudipudi ma hami. Asa anggiat di angka na mangihut ro, boi tongtong hami mangihuthon ho di ganjang ni umur saur matua dohot di torop ni parpinomparon. Di siala ni i, inang, selamat jalan ma, dapothon ma Tuhanmu. Tongtong ma ho di siamunna, marlas ni roha, marieie. Ai hamatean do asa boi hita pajumpang dohot Debata. Molo tingki di ngolunta on ndang hea jolma pajumpang dohot Debata. Alai dalan pajumpang dohot Debata i ma hamatean. Kristus do hangoluan, ninna na tarsurat i do. Di tangan siamunna do anggo hamoraon, hagabeon, di tangan kabeangna do molo hamatean. Di siala ni i, inang, las ma roham, tondim marolopolop ma ho, tatap ma hami sian ginjang. Las ma roham mamereng angka pahompum on, molo tung pe adong angka na mengkel on, i nama hatuaonmu, inang. Ndang marsak i dope hami. Jadi selamat jalan ma di ho, inang. Selamat tinggal ma di hami. Horas jala mauliate. I ma tutu, Ompu. Selamat jalan ma da, Ompu. Selamat tinggal ma di hami. Siap-siap ma hami, Ompu, pinompar ni Ompu na tininggalhon ni Ompu. Jadi, Ompu, molo tung pe adong kesalahan ni pahompum, Ompu, terutama ahu, Ompu, salpu ma i da, Ompu, minta maaf ma da, Ompu. Sai dijalo Tuhan ma Ompung di siamunna da, Ompu. Songon i ma. Molo tangis so, pele so, male annon idung itu so. Ai pele angka momok sebuka. Laku, laku tau. Selamat jalan ma da, Oma. Selamat tinggal ma di hami angka pinomparmu, Oma. Sai dijalo Tuhan i ma, Oma, di lambung ni Tuhan i. Asi ma roha ni Tuhan i. Sai angka imbur magodang ma angka pahompum on da, Oma. Jumpa do hami on, Oma. Sahat ma hami mate, Omangku. Omangku. Mutuai di mana tai, Omangku. Ndang tarbereng ahu. Oma. Oma. Pasahat ma tabingku tu hami, Oma. Molo na Oma, Oma, na suara Oma. Nangkin on dison, Oma. Angka paribanku, Omangku. Oma. Omangku, kurang. Semoga pun di pangkuan Bapa di sorga. Dilanjutkan hami di acara dan kesehatan dan kerjaan dan jodoh. Selamat jalan. Selamat jalan. Selamat jalan, Ompung. Baik, Ompung. Horas ma, Ompung. Kenapa Ompung ngomong? Kenapa Ompung nggak cerita? Ompung baik, Ompung. Selamat jalan, Ompung. Selamat tinggal, Ompung. Jatuh cinta, Ompung, dari sana, Ompung. Supaya tenang, Ompung, di sana, Ompung. Ompung udah sembuh, Ompung. Diangkat penyakit. Tanggal 20 ma. Asi dibengku dia, Uma. Uma, anakku, aku mau telepon Uma, Uma. Dokterku na habis ni, Uma. Dokterku na habis ni, sangat, sangat Tuhan i, maka sude. Angka hata ni angka na marholong ni roha, asa hatop dapot karejo, i ma Ompu Masirudun. Ona dua do, songon bapa ni manuk gellengku ma. Mabela ibengku do parsehatonmu tu au. Mulai tanggal 20 baru sehat au ma. Asi dibengku dia, masa bengku menomo tu parsahiton. Mulai tanggal 20 ndang boi modom, ndang boi mangan au, pe saonari sehat au. Sampe dokkon kelap sehat tu saonari ninna. Unang molo tung adong pe Uma, asi dohononmu tu parngipon ma, baso kelap i da Uma da. Da. Ndang martelepon be ho tu au be. Da. Tole ma. Porsea au tu Tuhan i. Tuhan sangga baik. Tuhan luar biasa. Apala mate ma na di dolok Golgata, holan humongkop hami dohot ho, Uma on. Sude hita pasti Uma di surga dengan Bapa yang Maha Baik. Saya percaya dan saya yakin Tuhan sungguh baik. Tunggu, Tuhan sungguh baik. Saya rasakan. Semua lancar. On, on pe Uma. Holan ala tangiangmu do on, waktu di ngolum. Naeng ma nian songon ho hami gellengmu on. Asa denggan, asa tama angka pinomparmu sude. Aduh, martinangi ma tutu Debata. Asa boi angka pinomparmu sude angka ninimon songon ho. Tole ma Uma da. Di jolo, di jolo ma hami, di pudi-pudi ma. Di jolo-jolo ma ho, di pudi-pudi ma hami. Selamat jalan ma ho da Uma. Unang be tu parsahiton batu au. Da? Tu pardibion ma. Horas ma, jala gabe. Nunga tenang be ho Inang. I ma disi hami ni Tuhan i. Nunga be malum sahitmu Inang. Ndang adong be dirasahon ho. I ma penyakit ni Inang. Inang, tu jolo, tu jolo ma ho, tu pudi-pudi ma hami. Mangkorasi ma Inang badiam. Molo na naeng adong tonam tu hami, i ma pinomparmon, sian parnipion ma baen Inang. Sering do au marnipi Inang, i ma tentang tu ho Inang. Jala nipingki toto ho do Inang. Ndang huboto be inang na ro aha i pe. Sebelum laho inang dijou Tuhan i marnipi do ahu. Dituhuk lae si Loren do salipmu na bagak i. Bagak ma antong marbunga-bunga inang. Sai dipanotnoti ho ahu. Laho hudokkon dope tu halak on, tu omak ni, tu borum. Siap-siap ma ho ma inang, na laho nama, ndang leleng be ningku dope. Molo adong sipadengganonmu padenggan ma. Songon i ma hudokkon tu borum inang. Selamat jalan ma do inang. Selamat jalan ma di ho. Mauliate ma. Saya mengucapkan kepada Tuhan Yang Maha Esa, sampai saat ini kita masih berkumpul di tempat ini untuk melihat Opung. Selamat jalan, Opung. Selamat jalan ma di hami. Selamat tinggal. Makasih ma salam do, Opung, ya. Sempat, Pung, kau datang ke Medan. Kau bilangnya sama aku, kapan kau punya cucu dari aku? Tangiangkan ma, Pung, dah. Aku menunggu, Pung. Itu yang kutunggu-tunggu, Pung, dari aku. Tapi belum juga, Pung, kau bilangnya sama cucu bawamu, Pung. Ganteng kau Purba, tapi nggak ada keturunan kalian. Ompungku dari siang kalian katanya kau bilang, Pung. Sama kami. Itu ya, Pung, sampai sekarang belum juga, Pung. Terima kasih, Pung. Terima kasih. Selama ini sudah jumpa sama mama di surga ya, Pung. Lihat-lihat kami. Sampaikan salamku, Pung, kepada Bapa yang di surga. Sampaikan doaku ya, Pung. Permintaanku. Terima kasih. Oma tua. Mauliate ma di Tuhanta, na mauliate ma nang di hita saluhutna. Nuaeng hita boi marpungu dison, ro pe hita angka sian tano parserahan, i ma na marsiala di parmonding ni inang on. Sai anggiat ma nian di paninggalhon ni inang on, lam tu dengganna hita, lam tu kompakna. Unang do dung nang adong be inang on, gabe nang adong be marpungu-pungu, nang adong be na mulak be tu huta on. I ma hera pengharapanku sian ahu. Jadi tu inang, toe ma inang, na sonang be ho, nang di taon ho pe na hansit i. Na rani ro ho tu inang. Hansit do selalu nian. Ro ahu mandokkon memang, ala huingot hansit ni borumu. Hansit do inang ningku ma tu nian. Hansit do hape dilala inang on hape na rohangku. Toe ma inang. Sai anggiat ma dijalo Tuhan inang di siamun i. Jadi hami pe inang angka na nitinggalhonmu, sai sehat-sehat ma. Sai dapotan pansarian, asa boi angka sude angka pahompu na boi gabe marsikola. Sai marbisuk. Jadi songon i ma inang da, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami saluhutna na nitinggalhonmu. I ma jo hata sian ahu. sian ho ibu. On i do las ni roha nama on. Inang muda. Sugari na dibereng ho, mungkin songon on di hangoluanmu, mengkel martata do roham. Alai boasa mandok songon on hami, nung laho, nung ialap Tuhanta i ho tu jolona, boi boasa boi hami songon on, marpungu rentak, alai i ma haroa. Pandok ni Tuhan, andorang di paralaman do haroa boi hami sude marpungu, tarlumobi ma khususna sian keluarga ni uda dohot inanguda, tung mansai huta dison. Sugari pe nang boi songon on huta, andorang di hangoluanmu, mungkin rata pe do umurmu. Alai i, ndang boi na pangidoan nami holan lomo ni Tuhanta do. Jadi inanguda, huboto hami do khususna. Au, mewakili songon saonari, kan nangkining ro do parumaenmu, i ma Sianjal, na kebetulan dengan tiba-tiba nangkining adong saotik masalah, jadi termulai nasida mandapothon na tulang na laho boi songon na hurang sehat on. Jadi inanguda, dohot sian tingki on, molo tung holan aha pe inanguda, na ro mewakili si milikmu, i ma songon sian pomparan ni Ompu Sondang. Ndang na so huingot hami pasangaphon na tuatua i. Huingot hami do. Huingot hami do, inang, patik palemangon i. Jala hurajumi hami do i. Ingkon patupaonmu pasangaphonmu natorasmu asa martua ho jala leleng mangoli tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho, inang. Holan mandok do huboto. Inanguda, anggo milaksanahon setiap hari, huboto do inanguda. Tarlumobi ma. Huboto do manang na songon dia ho inanguda. Bapa uda. Bapa uda naung jumolo dialap Tuhan, molo sala 37, 36 taon naung lewat. Huboto do manang na songon dia hamu dohot bapa dohot inong. Jadi molo hurajumi, tung mansai godang situtu do hahurangan nami. Ndang dohonon molo tung adong. Tung mansai godang situtu do. Huboto do, na lagu do ho inanguda. Apalagi bapa uda na jolo, na boha ra. Di parkale-kale i do. Mulak ahu sian sikola SMP, eta jo tu lapoan, ampara. Molo ari Minggu, molo tiba ulaon, eta jo ampara. Sian i do tu ahu. Ndang lupa ahu tusi. Semoga Ompung bisa diterima di sisi Allah. Selamat jalan. Sekarang Ompung sudah tidur. Semoga Ompung diterima di sisi Tuhan. Maafkan kami jika kami punya salah sama Ompung. Doakan kami cucu-cucu Ompung supaya studinya berjalan dengan lancar, sukses, dan bisa membanggakan kedua orang tua. Jalan ya Ompung, selamat tinggal juga buat kami, cucu sama anak-anak Ompung. Ompung sekarang udah sehat, dan semoga Ompung diterima di sisi Tuhan. Dan doain juga ya Ompung buat kami, cucu dan anak-anak Ompung. Semoga kami bisa membanggakan kedua orang tua kami, dan juga semoga kami bisa sehat selalu. Makasih ya Ompung. Sada na ina sitiruon inang on di ahu sandiri. Inang on ima ina na kuat, ina na padot. I do siingotonku sian inang on. Mulai sadari on inang, ndang adong be manjalo tu ahu na di telepon. Anggi, nga habis balanjongku. Kirim da anggi, asa adong marsisirangku. Ndang adong be inang, gabe moru be rejeki nami. Alana porsea do inang, molo na burju marnatua-tua, ingkon Asa tondi Tuhan sude angka pangidoanna. Selamat jalan ma di inang na burju. Sai anggiat ma inang dijalo ni siamun ni Debata. Sai partangiang ma inang. Asa hami sude pinomparmon denggan di angka ngoluna, sukses di angka studi ni angka pahompum, jala boi siboan goar di pamarenta nang songon i di gereja. Jadi molo tung pe inang adong salanami, tarlumobi au parumaenmu sian Pudan, na so sanga dope mangurso, ala sataon na bolon on ketemu do au terakhir tu inang. Isi do dipasahat inang tu au. I ma inang da, tangiangkon ma au. Mansai hansit huilala panton. Asa parrohahon da anakki sian Pudanki. Alana pas pesta ni oma na monding, marsahit do anakmon. Ator ditelepon ho do au, nga boha anakki sian Pudanki nimmu do. Alai i ma inang, ala ni tangiangmu do inang, sahat tu sadari on sehat-sehat hami pinomparmu. Sai anggiat ma manghorasi ma sahalak inang tu hami angka pinomparmu. Asa sehat-sehat hami sude. Angka na niula ni tangannami asa tarpasupasu marparbue na denggan. Songon i ma, selamat jalan ma di inang. Siala di basana. Boi hita mardulo nang pe holan bangke ni dainang on. Alai molo hubereng do jala na husolsoli, dilului on do au. Alai ndang adong na paboahon. Songon pandok ni abang mangarepoti ninna. Jadi nong na porsea do au tu Tuhan i. Jala di na tarsurat i tarsurat do di Pilippi 1 ayat 21. Ai Kristus do hangoluan di au jala laba nang hamatean. Marlaba ma tutu inang di harajaon ni Debata i. Suang songon i ma hami di angka pinomparmu inang na pitu. Anggo hamatean i pasti do inang. Alai anggo hamoraon i ndang pasti. Alai mamora do ho inang, ianggo di pinompar. Sai anggiat ma tutu inang di hami angka pinompar na ditinggalhonmon inang. Songon au pribadi, holan au ma inang, pitu ma hami tubu inang. Holan au ma na so tubuan anak. Alai na porsea do au tu Tuhan i, na anak do borungku si Lorin on, na boru do borungku si Lorin on. Sai anggiat ma tutu oma na burju. Huboto do ho, ndang hea au ma na parpudi di jolom. Jala ndang hea ho manusai gellengmu. Huhajongjonghon do i nong. Huhajongjonghon do i. Pitu hami inangkonmon i nong, marasingasing do ianggo rohanami. Alai sudena inang na burju do gellengmon. Sai anggiat ma tutu inang songon pangidoanku tu Tuhan i. Nga matua au, nga ndang pola jala nga berharap au inang, nunga be husungkun parumaenmu, on ma anakta, on ma borunta. Jadi sai anggiat ma tutu inong di pudian ni panadingkonmon di hami gellengmu, ndang adong dope inong na boi siboan goar di angka pinomparmon, tarlumobi ma na adong angka di pamarentaan. Alai na pos do rohangku inong di pudian ni inong on, pasti do di angka pinomparmon, angka na menek simbur magodang, angka na singkola dapot habisuhon, angka na marsikola na di tingkat universitas, anggiat ma tutu dapot angka niluluanna tu joloan ni ari on. Di angka pahompum na so dapot karejo, pos do rohangku tu Tuhan i na dapot karejo di paturunonna dohot tu sude angka pinomparmon sampalan na lomak. Jadi selamat jalan ma di ho inong, sai anggiat ma tutu martinangi Amanta Debata. Nunga godang tutu inong na pasahathon angka hata togar-togar, angka hata penyemangat tu hami. Alai ala holan dagingmu do inong i anggo na mate, anggo tondim mangolu do. Sai martinangi ma Amanta Debata tu joloan on. Songon di partua hamu inong sogot, sai denggan-denggan ma tutu. Ndang adong na boi hupasangap hami oma anggo ingkon holan dos ni roha do. Sai dos ma rohanami, hami na pitu. Di ulaon nami partuamu inong sogot, asa denggan songon na nidok ni angka na torop. Di pudian ni ari do tutu berengon annon. Songon dia di panadingkonmon inong. Sai anggiat ma tutu inong las tu dos ma rohanami tu joloan on. Asa sonang ho di harajaon ni Debata i. Buat Ompung, selamat tinggal bagi kami. Semoga kami yang tinggal ini bisa sehat-sehat terus, lihat-lihat dari atas ya, Pung. Selamat jalan, Ompung. Selamat tinggal buat kami. Doakan kami supaya kami sehat-sehat selalu, Ompung. Doakan kami, Ompung, sama Bapa di surga. Selamat jalan, Ompung. Selamat jalan ya, Pung. Kau tinggal kami di sini, Pung. Karena lagi nanti kudengar suaramu, Pung. Waktu sakit, Ompung bilang, "Noel, belikan dulu tisu masuk, Pung. Lagi nanti kudengar, Pung." Selamat jalan lah ya, Pung. Selamat tinggal kami di sini. Sehat-sehatlah kami di sini. Doakan kami supaya menjadi yang terbaik. Dan doakan juga aku buat kuliahku supaya bagus. Selamat jalan ya, Pung. Puji-pujian dohot hamuliaon disombuhon rohanami tu Tuhanta pardenggan basa i, di asi dohot holong ni rohana. Mauliate ma inang di sude angka poda naung pinasahatmu tu ahu songon ahu parumaenmu inang, na pahet, na tonggi, hujalo do i di bagasan damai sejahtera holong sian Tuhan i. Mauliate ma inang di sude angka podami naung pinasahatmi tu ahu. Inang, molo pe songon na hupadao diringku sian inang, ndang songon na jonok hian. Alana ahu mabiar inang tarpasi mangkatai, alana hata do siingoton jala hata do sitiopon. Anggo rohangku ndang adong hansit tu inang. Mauliate ma inang di sude angka poda naung pinasahatmi tu ahu, tu ahu sandiri parumaenmu, tung mansai godang. Na paet na tonggi hujalo di bagasan damai sejahtera na sian Tuhan i. Alani i ale inang, mangkorasi ma badiam tu hami sude angka pinomparmu. Mauliate ma inang di denggan ni basami. Nunga tung mansai las rohangku, adong do piga-piga bulan inang huurus hami. Memang inang, ndang songon na niparsintam, alai pos do rohangku di Tuhan i, aha pe na hubaen hami, i do na gabe pasu-pasu tu hami. Inang, di pudian ni ari on, tongtong ma hami pinomparmu sude, sada di bagasan asi dohot holong na sian Tuhan i, asa boi hami di belakang peninggalan ni inang on, boi gabe marsada, jala mamora di bagasan holong na sian Kristus i. Selamat jalan ma di ho da inang, selamat tinggal ma di hami, manghorasi ma badiam tu sude pinomparmu. Amakku si nomor dua. Jadi mauliate ma tutu tu Tuhanta. Ala ro do marpungu sude angka pinomparmu. I na huboto hami. Ala nang hape ujung parngoluanmu. Songon i tutu amang, di sahat angka ompung do na piga-piga na boi ro. Di na mangaligi-ligi pangke. Molo tung so boi pe ro ma, sai anggiat ma tutu didongani Tuhan. Tung na marulaon be, tung na marhipas-hipas karejo, sai tong ma dia nai baso. Jadi tutu amang, umang, di dos roha nami na maranggi. I ma didok Bapak Loren, tumbung ma i tu huta, tu Medan, inna Bapak si Loren do. Alak ma ninna. Emang olat tenaga do ma na huboto baen au. Songon i tutu nasib ni. Ia tu pasu-pasu tu au. Alak ma ninna. Hurasa ma puas hurasa. Na urso ma. Songon dia tas poso-poso ma songon i au umang, umang. Songon i hujama dungka on. Songon i ma antong mangan au. Ia si kaka, Ompu Reat do. Na songon i pe tu si Angel. Ndang barani manjama mere dungkana i. Molo puas hurasa umang. Makana ndang pola gogodang tangis au. Di na hubege tangis marjumolo ma. Marende ma au di jabu. Isi do ma puas. Jadi so tung dia rohamu. Mauliate ma di Tuhan, boi hita marpungu di bagasan Tuhan, mauliate ma sude pinomparmu, sehat-sehat do hami sude Ompung, mauliate ma Ompung. Selamat jalan ma di ho da, selamat tinggal di hami Ompungku. Di pudi Ompung, sai lancar-lancar ma sude angka pansamotan nami, ganjang umur nami, sehat-sehat ma sude Ompung di pudi. Selamat jalan ma Ompungku, selamat jalan Ompung, selamat jalan Ompung. Selamat jalan ma tutu Ompung, malum ma tutu. Sehat ma Ompung. Ompung. Nami terus salpu. Mangulak hami. Boasa ma ndang adong ho ingkon rohami sude. Tangiangkon ma sude angka pahompum on. Sai tapakat Tuhan ma sude ompung da, sonang ma ho di lambung ni Tuhan i ompung. Na songon i pe hami marsogot, jala laho hami tu tano parserahan ompung. Ramoti hami ompung. Nantoari di pardalanan ompung. Longkot hubereng boi di kaca ni mobil i. Hudok tu abang. Abang, boti do tanganku ningku. Alai ndang barani abang, abang. Ise ompung di jolo ni i hubereng. Ningku ompung, hubereng hami ompung. Didongani ho do hami di pardalanan. Diramoti do hami. Hudok do, boti do tanganku ningku, ndang adong do hau. Hubereng ho disi, hubereng ho. Ningku hubereng hami, las sian roham, nga ro ho ompung hubereng hami. I ma didongani roham. Ningku hubereng hami. Las sian roham hubereng hami. Di jolo i ho torus didongani ho. Boti do bang gogo ningku, mabiar boban tu halak i. Nga ompung da, nga malum be sahit ni ompung. Nga. Selamat jalan ompung. Selamat tinggal ma di hami ompung da. Ompung. Nunga sai godang do poda ni ompung ba ompung. Molo mulak ahu ompung, selalu do ompung do mangantar tu bandara. Ingot ho ompung, hami ompung, hami ompung kau. Ingot ho ma Rehan da, ninna do tu ompung kau. Molo martelepon hita ompung, molo mate ahu ma Rehan mulak do ho da. Ma Rehan do ho, hami do ompung ningku do. Ompung na bun. Ende ho hami nangkin ompung, na dipangido hami ompung. Ompung. Ningku do na sian ompung tu ompung. Ompung. Terus kita ke kota, mulak hon ma. Ma Rehan na so adong. Ompung, alu-alu ma sude Tuhan, makanya hamu ompung rap tu Tuhan i. Asa boi. Di parlolo ni ompung on, sai adong rejeki. Apalagi tu hami ompung. Tangiangkon ompung. Ompung, pangido ompung, tangiangkon hami ompung. Selamat jalan ompung, selamat tinggal. Mungkin tulang boru, na jumpang be tu ompung, tu ompung doli, nga rap be ompung, bereng hami dompar ompung da. Jadi tu hami tu bapak na uli na do, na puru nari, dia bisa nami roha, na boi ke berburu ompung da. Ono manggarar bisi di pos na pila ompung mana. Ompung, maksudnya ompung sada sian ma buka ompung da. Gimana? Ompung Marusa. Ahu ma, ahu ma. Anakmu Siahaan. Pitu ma hami tubu. Tolu baoa. Tolu boru. Sada raja Tuhanta i. Tolu songon ahu ma ndang ganjang mendok-ndok tu ho. Alana marboru ahu. Ndang ganjang mendok-ndok tu ho, Oma. Nga didapothon ho be damang i. Sian ni Tuhanta i ma ho. Uma. Tarlobi songon au parumaenmu. Si balga be dosana tu ho. Uma. Sai disesa Tuhanta i ma i. Uma. Sude angka pinomparanmuna i sian tano parserahan i, ndang na na di gogonami. Dijujui Tuhanta i mamereng ho tu bona pasogit on. 60 lalu ma sude pinomparmu. Mulak do sude sian tano parserahan i. Turunami na so mulak. I ma na so mulak. Onpe uma, ala na poru au, ndang ganjang berengkononku tu ho. Sude angka pinomparmu on, dung hutorop hami ho marsogot tu inganan parsatongkinan i. Di na laho mulak pe sian bona pasogit on, mandapothon angka unduk-undukna be. Asa diramoti Tuhanta i ma sude angka pinomparmu on, inang da. Selamat jalan ma di ho. Di hami sude angka pinomparmu on, selamat tinggal ma di hami da, inang da. Au inang, inang ma di bangku. Ndang pola tangis au inang. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita. Hubereng sude inang denggan, sehat sude. Hagellengmu sude hami inang. Ndang piga be songon ho inang marnini marnono. Ndang pola tangis au inang. Holan i ma hupangido ho tu Tuhan na basa i. Uju di ngolum inang. Godang salangku, godang dosangku mangurusi inang. Disesa Tuhan ma inang i da dosangki. Unang ala ni dosanami i gabe pangambati ho inang di tangan ni siamun ni Tuhan i. Disesa Tuhan ma saluhutna da, inang da. Marsogot pataruhonnami ma inang tu pareja na parsatongkinan i. Sude ma hami dohot do amang ni ro sian Palembang laho paborhathon ho inang marsogot. Pagodang hami inang pinomparmu na marnini marnono ho. Inang da, denggan-denggan ma marsogot ulaonnami i di pudianmu. Mulai sian na mamungka sahat tu na paujunghon da inang da. Didongani Tuhan ma, Tuhanta i ma di jolonami. Hami ma i tonga-tonga, Tuhanta i ma di pudi. Songon dia marsogot ulaon inang. Dilehon Tuhan ma ari na tiur, ari na denggan. Denggan mardalan ulaonnami i. Ulaonta i da inang da, i ma pangidoanku inang tu ho, ndang pola tangis au inang, aloja au. Inang da, holan i ma sipangidoanku. Di pudianmuna on, godang gellengna on angka pahompu. Sude ma dipasu-pasu Tuhan ma sude hami. Imbur-imbur magodang ma sude na gelleng on. Na marsikola, sai dilehon Tuhan ma bisuk saluhutna. Molo na mangalului karejo do inang, dipatuduhon Tuhan ma. Molo na so dapotan karejo inang, dipatuduhon Tuhan ma karejo da inang. Na so tubuan anak inang, dilehon Tuhan ma panggabean asa adong anak. Na so tubuan boru, dilehon Tuhan ma da inang da. I ma sidohononku tu inang. Selamat jalan ma di ho inang. Da inang, ndang tangis au, aloja au. Holan i ma pangidoanku, disesa Tuhan ma dosangku. Selamat jalan ma di ho inang, selamat tinggal ma di hami. Da inang da, unang paingot-ingot be sudena angka hami pinomparmu on. Tulus ma ho inang. Ditundalhon ho hami, hami pe ditundalhon hami ma ho da inang. I ma hata parpudi sian hami. Saborngin on ma na ho inang berengonnami da inang da. Mangkorasi ma badean di hami sude da inang da. I ma sidohononnami tu inang. Dia ma lomo ni rohana. Dia ma lomo ni rohana. Ompung itu. Sekarang aku cium Ompung. Selamat jalan Ompung, selamat tinggal Ompung ya. Yang tenang di sana Ompung. Ompung udah diangkat penyakitnya, udah sembuhnya Ompung. Makasih. Tutuponnami ma acara parkeluargaon on. Buat ma buku logu sian nomor 227, Jesus ngolu ni tondingku. Ngolu ni tondingku, Ho do haporusangku. Amen. Salangkangking. Jangkon ahu baen siseanmu na girgir tu podami. Sai surdukkon ma tanganmu asa tong hutiop i. Sai saut ma lomo ni roham di botoma on songon na di ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Natuatua nami, natuatua ni paradaton na hudapot hami dison, raja nami, asa tamulai ulaonta, dos ma rohanta. Raja ni dongan tubu nami, i ma raja ni parsaut, panungkun, panapol nang pangalapa. Raja nami, di bagasan manogot on di parnangkok ni mataniari on, sian hami bona ni hasuhuton i ma pinompar ni dainang naung jumolo monding i. Di bagasan manogot on disangkapi roha nami naeng pasahat galang ma hami tu hamuna raja ni dongan tubu nami, parsaut, panungkun, panapol, pangalapa. Suang songon i nang raja nami, raja paradaton. Raja nami, tu hamuna raja ni parsaut nami. Asa anggiat hamu ma raja nami, di na laho manauthon ulaonta di bagasan manogot on, asa anggiat huampehon hami hata parsauton on tu hamuna, asa hamu ma di na laho paturehon ulaonta, mulai sian na mamuhai sahat tu na mangujungi. Asa anggiat dapot songon na nidok ni natuatua, silallang ma uruhuruk, inna silallang ma toba. Dakdanak tung na so adong marungutungut, asa tung sude ma hita marlas ni roha. Raja nami, molo tung une pe ulaon on di bagasan sadari on, na pinaunemuna do. Na pos do roha nami, asa tangiang ma sitangiangan hami di pudian ni dainang na taholong i, asa anggiat dapot na hulului hami, jumpa na tajalahi tu joloan on. Sian hami bona ni hasuhuton, mulai sian dakdanak sahat tu na metmet, mulai sian na metmet sahat tu na magodang. Na pos do roha nami, na damang raja ni parsaut do paturehon ulaonta di bagasan tingki on. Alani i hupasahat hami ma tu hamu raja ni dongan tubu nami, raja ni parsaut. I do hinaulina. Di bagasan tingki on, songon di soaramuna, hami dongan tubumuna sian raja parsaut, hami ma antong di na laho manutup ulaonta on, mamulai manuhai ro di pasingkophon. Jadi on pe sian hami raja parsaut, las ma roha nami. Jala di bagasan tingki on, naung ditariparhon hamu bona suhut tu hami. Denggan na hot, asa hot ma antong di butulanna. Na marisihon parbue pir, parbue siriburibu. Na mangihut ma muse demban tiar sirarurung. Na mangihut ma muse luhut simartimpos, piso halasan nang rigi sitio suara. Anggiat ma di sangkap ni rohanta di bagasan manogot on, di na mamulai hita ulaon sihabatahonta i, di partuat ni dainang Ompu Marusaha boru Batubara, di na las ihut dohot Ompu Marusaha Doli. Jadi on pe, gabe ma jala horas, tamulai ma nang ulaonta, dongan tubu nami. Di hamu dongan tubu nami, tarlumobi ma amang doli nami raja panungkun. Di bagasan tingki on amang, naeng mulaanta nama ulaonta. I do umbahen na rinting hita di pogu ni alaman, di jolo ni bagas, di bagas ni Tuhanta on. Nunga tung tangkas hita jongjong panompak bohi. Jadi on pe di bagasan tingki on raja nami, raja panungkun. Dison hutariparhon hami ma tu hamu songon pinggan na hot, na gabe pinggan panungkunanmon raja ni hami doli botima. Ia, ia, ia. Dison dongan tubu, haha dolimu, sian pomparan ni Ompu Sunduta dohot Ompu Ranggumo, sian raja panungkun tu hamu anggi doli nami bona hasuhuton. Jadi dison saonari di hamu na sabona hasuhuton, dison nunga taripar dison, i ma pinggan na hot, na hot di hundulanna, na gabe pinggan panungkunan dohot parbue pir, dohot simartimpos, na boi maniar dohot rigi sitio suara dohot piso halasan. Molo hami dongan tubu, asi ma roha ni Tuhan, taripar dison, molo hami pasuk taripar dison. Saonari na manungkun ma hami tu hamu bona hasuhuton, amang raja ni parsaut. Asa dia ma artona, dia ma matana, dia ma indokna, dia ma hatana, tangkas ma bona hasuhuton marpaboa sian. Tangkas ma antong marbarita gabe jala marbarita horas. Raja ni dongan tubu, di angka partingkian naung salpu, di naung saur matua do dainang, alus ni sian tanganna. I ma dainang Ompu Marusaha boru Batubara. Jala laos tangkas di bagasan tingki on ma raja nami, di bagasan sadari on, di parnangkok ni mata ni ari on, ditahi rohanta di tingki angka naung salpu, di na naeng pasingkophon natuatua i ma di bagasan sadari on tu sihajagaronna mardolokdolok na timbo, laos ihut ma nang damang na hinan Ompu Marusaha Doli Simanullang. Jala laos di bagasan sadari on ma sangkap ni rohanami i raja nami, di na laho patupahon adat saur matuana, songon na pasahathon galang tu raja na liat na lolo, di hita saluhutna na marhahamaranggi, na mardongan sahuta, raja paradaton, boru paradaton, tarlumobi ma di horong ni hulahula. Raja nami, hubahen i do di bagasan tingki on, asa tongtong marpangido raja i tu Amanta na martua Debata marhite tangiang na mangolu. Di ragam ni angka pasupasu na hujalo hami tarlumobi pomparan ni dainang i, asa anggiat ditambai Debata tu tingki na mangihut on. Asa dapot na hujalahi hami, jumpang na hulului hami tu tingki na mangihut. Di angka dakdanak na metmet na dipahisorakhon Debata tu hami, asa simbur magodang songon unduson purapura. Suang songon i ma angka na di bagasan parsikolaan, asa tongtong ditambai Debata hahimusuhon, dapot angka na sininta ni rohana. Laos songon i ma di angka pamatang na umtang, asa dipatongon Debata sirongkap ni tondina, rongkap gabe, rongkap saur matua. Tarlumobi ma di hami angka na tumua, lumobi pomparan ni dainang i, asa dapot siganjang umur songon dainang i jala sitorop pinompar. Di ragam ni pangidoannami asa tung tangkas do raja i martangiang tu Amanta na martua Debata. Di rimpun ni pangidoannami tung tangkas ma jalo damang tu na martua Debata, asa songon nidok ni hata ni natuatua, asa hot ma antong panutuan manutu bulungbulungan, asa dapot di hami na marsianjuanjuan jala tongtong di bagasan pangaramotion ni Tuhan. Di na manungkun raja i, i ma hatana, i ma boana, boti ma.